Selamat siang teman-teman. Saya akan mau mengupgrade memori laptop Asus tipe A516 JAO VIPS 5310. Oke, ini unitnya. Tampilannya seperti ini. Yang belakang kita sudah lepas bautnya sebelumnya. Oke, kita awali dengan seperti ini. Nah, kita paling ujung. Untuk membuka ini hati-hati biar tidak ada yang patah. Oke. Nah, tampilan seperti ini. Kita akan mengupgrade memori, tempatnya di sini. Oke, ini memori yang akan dipasang. Untuk lubang dipaskan ke motherboard seperti ini, kan terus ke bawah. Oke, untuk update memori sudah selesai, akan tutup kembali. Oke, terima kasih. Semoga update laptop Asus bisa bermanfaat buat teman-teman. Jangan lupa komen, subscribe, dan like gratis.